Dames en heren, ladies and gentlemen, I warmly welcome you to the closing program of the 46th Poetry International Festival. My name is Jan Baker, a programmer at the festival. In this program, you will get the chance to encounter most of the festival poets once more, and you will hear them each read one poem that, in a free and personal manner, because poets are always free and personal, I think. Yeah, I had to think about that, you know. Relates to the notions of farewells. I said I use the word free and personal because poetic articulation of farewells might not actually be about farewells. A farewell might be a hello. To end is not seldom to begin again. A farewell may give way to going further forward and end up walking into history, or via a detour end up drawing a straight line. A farewell may bring us there where we can remain within the realm of a truly dark night, or help us to come back to inaccessible places. This also is farewell. We emerge from desire, we continue until the end of time. We build a bridge, more or less, between forever and now. We take our time, we wait for an answer that is sure to come. We hold the end close at hand. These are a few of the notions you can hear in the poems that make the coming program. Within a minute, you will not only experience many wonderful and intriguing poems, but also some music as part of this closing program. And we have, of course, the legendary, I call it legendary, undertaking of Chinese whispers, or telephone as they call it in America. A poem by the Belgian poet Pierre Verhelst was translated into English, Basque, Russian, and back into Dutch. And we know by experience that that gives strange new life to the initial poem. Here we go. The poetic force of this festival, in flight and at light speed. The poets will bring you to the next image, the next thought, the next surprise, the next festival, which is to be found every day in the poems of these and other poets, and roughly every year anew in person here in Rotterdam. I wish you all a beautiful voyage through worlds only language can create. On Sunday mornings, walk down and enter history. Smoke-white breeze over Trilby shadow, warm September air. Corrugated roofs skirt over iron railings, linking sunlight store to store. Avenues run wide as riverbeds cut straight, ironed flat by the wind, sun, and rain. With the glare, it's almost a dated photograph from 1922. Stiff grey streets, the growing town dwarfed by the thought of surrounding land, distant hills bounding north. Now bitumen stands thick where dark grit sands absorb sunlight, shaded gables shrinking in the heat. Old colonial names, faded but blocked out in concrete, speak like scripts on graves. And not one car in sight, nor a lone hum, but rustling leaves scuttling by to a chorus caw of crows. The town, deep in slumber, its people locked in dreams they hardly remember when they wake past noon, the dry mists of September turning through the small town.纸上还乡，少年某个凌晨从1楼说到13楼，说完就到了楼顶。他飞呀飞，鸟的动作不可模仿。少年画出一道直线，那么快，
一道闪电直没击到前半部分，地球被龙华阵扭打，迎面撞来。收豆领走了少年，米领走了小小的白。母亲的泪从瓦的边缘跳下，这是半年之中的13调。之前那12个名字围城刚刚落下，秋风连夜吹动母亲的笛花，白白的骨灰轻轻的摆，坐着火车回家。他不关心米的白、笛花的白、母亲的白、霜降的白，那么大的白买着小小的白，就像母亲买着小儿女。13楼，防跳网正在封装，这是我的工作。每拿到1天的工钱，用力沿顺时针方向将一颗螺丝逐步固紧，它在暗中挣扎和反抗。我越用力，危险越大。米乳香的嘴唇，小小的酒窝，埋着2颗漏水。他还在担心秋天的衣服1天少1件。纸上还乡的好兄弟，除了米，你的未婚妻，很少有人提及。你在这栋楼里7年窑，占过一个床位，吃过冬碗米粉。Okay, I have Harkaitz leading, so I get to read 2 poems. No, actually, this is more or less written for the occasion. A short one. Brev før en reise. Og fra Rotterdam skal jeg skrive til min bror, stattholder Fredrik av Hessen. Det sies at Gud har skapt Europas største havn på 9 dager her. At båtene kunne hatt navn fra de apokryfe evangeliene. Men ingenting er nedskrevet. Vi var allerede forgiftet, skiftende i form, hastig i svik, forbrant vi nærhet i alle rom. Jeg skulle si hva jeg burde sagt i dette forrige århundre, men laget en kontrakt med det jeg så ut av vinduet og valgte skyene. Vi ble eiendomsløst. Jeg var den siste keiseren. Glem ikke det når jordene dine er uendelige, ned mot havet og øyene og båtene som venter. Jeg ligger mellom fjær og venter på havørnene. Ingen sykdom i det, ingen ydmykelser, og atmosfæren er snudd, eksosfæren er nederst. Når lungene er tilvennet, og jeg kan hoppe så høyt at jeg blir vektløs, skal jeg sveve som ørnene. Universet ekspanderer, men kontrakten jeg har skrevet i skyene er bevitnet og tinglyst i vårt solsystem. Venter du på morgentåken denne morgenen, siger den inn fra syd, over havet, over øyene,
de langstrakte jordene, og fester en plastduk mellom søylene på balkongen, samler den mer fuktighet enn vinden, og du kan signere i vann med ringfingeren eller leppene, ringfingeren eller leppene. Plinky boat. Something near to true night darkness. The children are playing the plinky boat, a xylophone made from a reclaimed yole. Built for flexibility in a coarse sea, you can tell it fledged with ease, just blushed from boat to instrument, transpiring streams of these hoarse night notes. For its copper pipes are cut to breadth exactly, so the boat's beam is its sotto voce, and 2 rills of rising pitch run into the harmonic of each honey spot, where the boards of gunnels and stem flow together. I don't know what it is about this place that things metaflower so readily into their present selves. The instruments a boat, the notes unresonant, and scales of thin light swarm over the pipes from the boys' head torches. Perhaps we heard seals broaching in the harbour as they answered the girls' hand-clapping game. I doubt they moaned in their haunted wise. Here was everything, words lost as I'm trying to say, their echo, that yodel into past and future. The poem wouldn't exist, but we couldn't stay. I was born to perform in another life. I was born to die unknown. And the life that I choose, it won't make it to the news. Please let me die alone. I dreamed I was like Freddie Mercury, but sure he was one of a kind. I can't lie, I can fake. Guess I'm more like Nick Drake. It's not the worst you can find. Help me in time, I don't need a home, just a place I can write. Because it's all in my head, you know.
It's a place I can hide. Should art be about my inner self, or should it please as many as it can? I can speak for a crowd when the words they come out, and that's an art in itself. How many lives can a man uphold? How many dreams can he chase? Or is it all about letting go and just keeping your faith? Your faith. Oh, your faith. I was born to be alive and to die on a stage. I don't care about the gold. Let me sing till I'm old, and let me learn about life. Na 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 na. Because it's all about letting go and just keeping your faith. Na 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 na. Or is it all about letting go and just keeping your faith? Keeping your faith. I was born to perform in another life. Aan de rotsbodem gehechte eiersnoeren zien door hun glasachtige schaal hun ouders vlak onder het wateroppervlak naar de sterren kijken. Zij verlangen, vermoeden de kinderen. Maar waarnaar? De snoeren stoten elkaar hoopvol aan. Nog even, dan gaan ook wij uit verlangen. Wat is dat voor lichaam dat met ons leeft? Ons leven is brandhout, ons lichaam vuur. Of lichaam brandhout, leven vuur. Vuur en hout vormen één weefsel. Van wie is het weefsel? Het publiek brandt van nieuwsgierigheid. De politie heeft het antwoord. Zij belegt een persconferentie. Het weefsel is van de vermisten. Ik was getuige, o groene boom, de groene boom, hoe de voorzanger door een spleet in het kromgetrokken heelal zijn steenworp ondernam. Ook was ik getuige van de steen op een worp afstand.
Locked. I know 2 homeless men. They both believe that evil forces have messed with their lives. Always, every time something good seemed about to happen, something really bad happened, and so it keeps going on forever and evermore, like a bad spell, a curse. Evil forces will do anything, repeatedly steal your eyeglasses to keep you from reading, put you in trouble with the law, cut the strings of your guitar, plagiarize your songs, gun down your mother in a Chicago supermarket during a late night shift. This a long time ago. Make you sleep, God knows where, God knows how, alone. Whenever there's the littlest chance of a romance, some nasty shit happens and blows it all to bits. One believes in an afterlife and in numerology. The other is an atheist but sings in a church. If you carry a guitar, the cops don't harass you as much. If you panhandle and get donations from college students, cops will suspect you're pushing dime bags. They both hate the distant, indifferent rich, and both respect me just because I'm a poet. How locked are we all into our respective fates? The rich can't help being rich, the poor poor. The invisible hand piles invisible cash once its streets clean of trash. Avessa takes a ride. We used to ride emus and dolphins. We now have feathers over our bodies. You in black and me in red. Inside a yellow man's dream, start us up and we'll never stop. Gonna pump up your sense, gonna rub in the juice. Is it any black wonder? Is it any white wonder? Trouble and strife, making love. They fuss and crazy and screaming unto neighbors, strangers. We used to ride emus and dolphins. You've wrecked our way of living, washing up, dancing, singing, in engaging struggle at didgeridoo, groaning and straining. You made a grown race cry. You made a grown hate teaser. Some are lazy slobs. Some are marrying speed. Now, mean machine, open your heart starter. We shine out in the sun. We're living sacred in being shined. You gotta feel to love. Shock them, sink them. We are brothers in our own adolescency, maybe coal running. You know chain and reality, now quotes of conversations, come once on a noise breeze, like echoes in the name of grillers in another range. We ride the emu fast, we speak to the dolphin for us to ride. When we win the ministry, don't come wandering about. We used to sing martyrs in the harvest of the levering fruit. Just circulate passion surrendered in our consolation of action. Ride that dolphin and emu faster. Niedere Arbeiten, dievenhaft ausgeführt. Sieh den beiliegenden Ort, was hältst du davon? Negation oder Landschaft? Pflanzen, die es nicht geben kann. Eine kabelartige Pflanze, die uns mit der grünen Lunge verbindet. Sie beugt sich von ihrem Schalterpult weit hinunter. Sie lässt sich herab mit verlängertem Hals, eine Schlange, die uns kurz Auskunft gibt. Jede Information gerät S-förmig, wie in den Ratgebern aus den 50er Jahren.
Gestatten Sie, dass ich Ihnen nichts sage. Ockergelbe Felder, ockergelber Himmel, kreiselnde Fernsicht. Die politische Idee des Industriegebiets, dessen Bodenbelag von weitem wie Teppich wirkt, wäre ganz Innenraum. Bar jeden Wetters, bar jeder Obdachlosigkeit, wo es in allen Lagerhallen ebenso aussieht wie außerhalb. Dazu kommen Automobile auf Teppichen ausgestellt, hoher Komfort für Geräte, die lediglich über geliehene Intelligenz verfügen. Gerät, dessen Bilder verbreitet werden wie Herrscherporträts. Lochkartensysteme, frühe Computer, auch wilde Tiere spielen. Wir besetzen die Treppen am Bahnhofsportal. Eine Handlung, klar vorgestanzt, sind ein Getränk, das exakt in die runde Vertiefung auf einem Klapptablett passt. Wir wagen jetzt wieder zu werten. Starke Meinungen, Zorn, der totale Tisch. Wir verzichten auf Fertigsalate in Plastikschalen. Wir verzeihen Gebäudefehler, jene Eingänge, die rein aus Fußmatte bestehen. Verwegen betreten wir sie. Ich brauche noch eine zusammenfaltbare Wanne für meine Reise. Так, начали. Жизнь дается человеку только раз. Ты смотри ее, мой друг, не прозевай. Так, дальше. Жизнь дается человеку неспроста. Надо быть ее достойным, милый мой. Хорошо, дальше. Жизнь дается человеку неспроста. К жизни надо относиться. Хорошо. Стоп! Не слышу. Треск сплошной. Попробуй теперь ты, может, получится. Давай. Жизнь дается человеку лишь на миг. Торопитесь делать добрые дела. Дальше. Жизнь дается человеку, говорят, чтобы он ее пронес, не расплескав. Так. Жизнь дается человеку не спеша. Он ее не замечает, но живет. Так. Жизнь дается человеку чуть дыша. Все зависит, какова его душа. Стоп! Господа, между прочим, чай стынет. 3-4. Жизнь дается человеку на всю жизнь. Нам всю жизнь об этом помнить надлежит. Хорошо, дальше. Жизнь дается человеку, чтобы жить, чтобы мыслить и страдать, и побеждать. Замечательно. Жизнь дается человеку, вот он и жить торопится, и чувствовать спешит. Прекрасно. Какая же это синтетика? Сам ты синтетика, не понимаешь, так молчи. Давай. Жизнь дается человеку, чтобы он жил себе, не сожалея ни о чем. Так. Жизнь дается человеку, муравью, колоску, пшенице, птице, розе, псу. Так. Жизнь дается человеку в виде сна. Мы и спим, пока не тронут за плечо. Отлично. Кто симпатичный? Это макака усатая симпатичный? Ну ты даешь. Поехали. Жизнь дается человеку, но она, к сожалению, удается не всегда. Дальше. Жизнь дается человеку не всегда, а бывает, что и вовсе никогда. Так. Жизнь дается человеку, а потом отнимается обратно. Вот те раз. Стоп. Дай-ка посмотреть. Бхагавад-гита. Что это сейчас за хуйня? 3-4. Наша жизнь подобна солнцу в облаках. Вот блеснет оно и скроется из глаз. Прекрасно. Да не говорите вы ерунду. Причем здесь горе от ума, когда это мертвые души. 3-4. В этой жизни против жизни не попрешь, даже если ничего в ней не поймешь. Хорошо. С ужасом думаю, что скоро лето. 3-4. Наша жизнь не то чтобы мнима, но она не из всех точек Вселенной нам видна. Замечательно.
Практикантик там один, ничего, между прочим, так смотрит, ой-ой-ой. 3-4. В нашей жизни не все так, как мы хотим. Так что лучше затаимся и смолчим. Стоп! Все есть игра. Кто это сказал? Причин на самом деле несколько. Во-первых, сама система. Вот ты гуманитарий. Ты мне объясни, почему слово «говно» пишется через «о». Господи, да все они одним миром мазаны. Взять хотя бы этого. Знаете, что мне пришло в голову? Для того, чтобы оживить мертвеца, эстетического, разумеется, надо его снова убить. Главное найти способ. Непонятно? Ну ладно, потом. 3-4. Причинно-следственная связь распалась понемногу, и можно смело, не таясь, отправиться в дорогу. Стоп! Действительно странно. 1,5 часа назад позвонила, сказала, выезжаю. 3-4. На страже горнего предела. Одна звезда не спит. Стоп! Ворос Вартанович. Ой, простите, ради бога. Вартан Воросович, как вы думаете, это что-нибудь серьезное? 3-4. Зачем лететь, куда глаза глядят во весь опор? Стоп! Какой кошмар. Ты меня просто убил. Я же с ним еще пару недель назад веселый такой, все шуточки, прибауточки. 3-4. Напрасно ухом уловя взволновавшую весть. Стоп! Да, я уже все знаю. Ну, конечно, приду. Что за вопрос? 3-4. Напрасно бормотать сквозь слез увядшие слова. Стоп! Ну, перестань сейчас же. Так нельзя, надо держаться. Платок у тебя есть? Ну, вот и хорошо. 3-4. Не стоит наводить мосты от навсегда к теперь. Не лучше ли малость поостыв? Стоп! Еще, помню, обсуждали, куда летом поехать. Да, вот так вот загадываем, строим планы. 3-4. Мы все новейшего завета, апостолы среди зимы. Среди нас есть деятели света, а есть и деятели тьмы. Дальше. Вообще сверчок из-за угла поет о своей лютой доле, ведь он здесь по своей же воле и незаконченная игра. Дальше. Не просто быстрой рекой спасаться на бегу, не только в бурях есть покой, но и на берегу. Еще напрасно ветреной порой мы бьемся из последней силы, уж в предвкушении могилы едва родившийся герой. Еще куда же нам плыть, коль память ловит силком позавчерашний день, а день грядущий нам готовит очередную... Стоп! Вместе. Наша жизнь сама собой по волнам несется с непокрытую... Стоп, еще раз. Наша жизнь сама собой по волнам несется с непокорную главой. Стоп, еще раз. Наша жизнь сама собой по волнам несется с непонятную... Стоп, сначала. Наша жизнь сама собой по волнам несется с невозможную... Стоп, сначала. Наша жизнь сама собой по волнам несется с бесконечной тоской. Стоп! Ладно, все, достаточно, спасибо. Voor het vergeten. Zolang we niet vergeten, gaat niets verloren. Laten we dus vergeten, maar alleen zoals we door te praten iets uiterst traag kunnen laten verdwijnen. Daar zie je het. Zie je het nog nauwelijks tegen de zon in? Zolang we niet vergeten dat iets van ons niets verloren mag gaan, eindelijk. Zoals er een zwijgen bestaat dat tegelijk een vorm is van zingen, dat een vorm is van dragen. Een lichaam zo te dragen dat het door ons heen, alsof het uiterst traag voorovervalt, iets als glas onder vel, broosglas. Misschien is dat het lichaam dat als een wijnglas zingend, zwijgend gedragen wil worden. Dat wij het zo in de lucht heffen, dat het al maar lichter wordt. Daar zie je het. Zie je het nog nauwelijks tegen de zon in? Misschien brengen de kleuren waarin het licht breekt ons naar huis terug. Mientras no olvidemos, perderemos nada. Así es que olvidemos,
pero solo de la forma en que hablando podamos hacernos desaparecer muy lento. ¿Lo ves ahí? ¿Todavía puedes verlo? Apenas directamente en el sol. Mientras, no olvidemos que algo de nuestra nada podría ser perdida, al menos. Isiltasunak bertan goxo geratzeko daukan modua. Gal daitekeela. Isiltasunak abesteko, datorrena jasateko daukan modua. Gorputzak jasateko daukan modu xuxena hori baita. Beti gu tartean jartzea. Aurrerantz erortzen ari balitz bezala gorputza ezarian. Azalpean kristala balu bezala kristal zatitxoak. Hori da agian gorputza. Ardo kopa baten eran kantari. Желая возродиться в тиши, просиять, протиснуться сквозь воздух. Видишь, в небе знак висит, к солнцу намертво прибит. Только этот свет цветной путь укажет нам домой. Niet vergeten te onthouden. Om te behouden moet je onthouden. Vergeten mag op voorwaarde dat het verlorene weer kan worden herroepen middels woorden. Is een aan de zon vastgespijkerd tekstblaadje wel leesbaar? Gelieve niet te vergeten hoe plantbaar elk deeltje van ons nietige niets is. Hoe we ons koesteren in de stilte, hoe ze zingt bij het baren van de stilte erna. Doch het lichaam volhardt, die notoire bemoeial, zich traag vooruitstortend, net of de duiding van de wereld in glasscherven uiteenspat. Zo zingt een glas wijn dat graag in stilte herboren wordt, opvlamt, zich door de lucht perst. Zie jij dat plaatje in het zwerk dat aan de zon gespijkerd werd? Volg stevast zijn veelkleurig licht, dan is je thuis al snel in zicht. Toen we uit het raam van de hotelkamer, handpalmen tegen het glas. Diep in de nacht kijken we naar de gletsjer. 2 rookslierten die eeuwig nodig hadden om te verstrengelen tegen de bergwand. Wat we zien, wat we willen zien, is de traagste vorm van lava die we willen zijn. Mijn wang enkele millimeters van jouw wang en jij beweegt je hoofd als wentel je het naar de eerste zon. 2 keien van zacht vlees, zich oneindig traag tegen elkaar wrijvend in de hoop ooit die ene vonk, ooit dat minuscule kloppen, dat open en dichtgaan van een vliesdun hart dat uit het ijs tevoorschijn wordt geademd. Dat dit ons hart kan zijn, dit ademen, dit pompen van de een naar de ander. Dit eeuwenlange wachten. Wie als eerste zou bewegen, wie glimlachte, het drinken van de adem, dit vollopen met adem en dit leeglopen van kamers, van je aders, het smelten van de kleine gletsjer die we zijn. Dit trillen waar we van dromen, van iets eenvoudigs, ademknisperend boven ijs, gezangen, pure bronnen, gijzers, nieuwe regenbogen, de prachtige lawine die zoiets veroorzaakt.
Malgua denbora. Motelago doa denbora atzerriko hirietan. Horregatik iesak, horregatik aire konpainia eskasak, horregatik jetlaga, edo ezustean liluratu zaituen usain ezatsegin hori. Horregatik planoei buruz bera begiratzeko joera. Motelago doa denbora ez ezagunen etxeetan. Horregatik hotelak, horregatik bisitak, itxarongelekiko gogo hori, horregatik kaleko sirena hotxen abiadan, ambulantziak suhiltzaileetatik bereizteko grina asegaitza. Motelago doalako denbora gorputz arrotzetan. Horregatik zain egon beharra ekarriko duten maitaleen xerka. Horregatik zauriak. Motelago doalako denbora zaurien gainean. Mina eternitate faltsu baten promesa faltsua delako. Esplorazio guztiak, kepiak buruan edo hartza larrua soinean egindakoak, zaldiz, mendiz, airez edo itxasoz egindako espedizio guztiak, heroikoak eta eguneroko ostera txikiak, Scott, Shackleton, Dibosin kapitaina, erlojua geratzeko, denborari trabez egiteko ahalegin xaloak ote ziren. Motelago baitoa denbora beti, erurra apartatu edo aiotzarekin oianean sasia garbitzen zabiltzanean. Bide ezagunetan aldiz, azkarrago pasatzen dira orduak. Hori da ordaina, galduta zaudenean doala motelen denbora. Amildegian motelago lautadan baino, basoan motelago, senda seguruan baino. Sendan dagoenak basorantz begiratzen du beti, bertan laino. Basoa nahi luke denbora galdu, bera denboran ez galtzeko eta denborak ez Alferi galtzeko bera akaso. Esan da doa. Inork ez du egundo denbora malgu hori errenditu. Katedun erlojuetan kate begi huts gu. Basoan umeak egin, eta basoan galtzen diren umeen ipuinak egiten jarraitzen dugu. Motelago igarotzen delako denbora beti, bide ez ezagunetatik goazenean. ...1999-2011. Querido Leopold, lee esto muy, muy despacio. Y créeme que no tengo otra forma de decirlo. Si hasta aquí has leído deprisa, te pido vuelvas a comenzar de nuevo. No me atrevo a pulsar tu número y quemar el poco aliento que nos queda. No seré quien arriba, no seré quien parte para quedar en la mitad y vacía. No te apresures, no te fíes de mi brevedad, porque este día pardo terminará en el mismo día pardo que persistirá inmutable en otro día pardo. Querido mío, hoy, a las 4:30 de la madrugada, nuestro hijo nos dejó. Sus ojos ya no muestran ni sienten dolor. Perdóname, he perdido un cuerpo para llegar y he perdido un cuerpo para regresar. Terwijl blad over het pad stuift, het lijf zich al indekt tegen het sneeuwen, in het hoofd nog restanten van zomer.
We zaten die avond buiten aan tafel te praten en spraken de vleespotten aan. De uilen maakten de nacht tot spektakel. We zagen ze niet, maar we hoorden ze dwars door het donker roepen naar niemand in het bijzonder. Respons kwam van ver en schijnbaar van hoger. We deden ze na, hadden het liefst ook voor even onzichtbaar verheven gewacht op een antwoord dat zeker zou komen. Maar wij zaten veel lager, lachten en dronken bijna luchthartig ons scherven en flessengeluk bij elkaar. Drivers stop, I know this town. I've seen these streets before. In a house some blocks away, there's a bedroom up one floor. Please turn left, this won't take long. Just a stroke, a kiss and ride. Then I must be on my way. No, I can't stay for the night. My skin was bulletproof and my tongue was growing hair. But now my arm is wearing out, and the enemy, well, I don't care. Driver, stop, I know it's late, but to leave now would be a crime. I wanna know if my girl's still there. I wanna know if my girl is fine. Every single day, oh, every single day, I'm in a Woodstock state of mind. As long as I don't blink, as long as I don't think, I gotta have you by my side. Another day, another town. 4 days before I'm home. Yes, it's great. Oh, yes, I'm doing fine. Oh, and no, no, I'm not alone. Driver, stop, I know it's late, but to leave now would be a crime. I wanna know if my key still fits. I wanna know if my girl is fine. I wanna hold her tight, but I can't stay for the night. Oh my God, I'm alright. Oh my God, wanna hold her tight. Oh my God, I'm alright.
Through the sheets I see a nail, the shadow of a tail. But I can't turn on the light, 'cause there's a stranger in my night. Now he's on the second floor, going round from door to door. But my heart, it will not pound, I will not make a sound. He's the cat and I'm the mouse. There's a stranger in my house. There's a stranger in the house, and I can't breathe until he's found. Through the sheets I see him kneel, a horn, a furry tail. But I can't turn on the light, 'cause there's a stranger in my night. I see his face in every chair, his eyes are everywhere. Will a cat become a mouse? There's a stranger in the house. Quel est cet élan? C'est un mouvement de mort, mais c'est aussi une jouissance pure de contenu. Quel est cet élan que tu prends dévalant l'escalier, marches enjambées du souffle habituel, quand tu aspires, expires jusqu'au tremplin de la rue? Note que je ne demande pas d'où il te vient, ce pas dont la légèreté demande que rien ne soit posé, pas même une question. Je voudrais le nommer en souvenir d'un dialogue un peu folle où les mots s'emportèrent avec les feuilles de la rame où ils étaient rangés, bouleversés par la bourrasque. Hors de notre vue, parole incapable de contenir l'émotion sans pathos du vent. Du vent, car de quoi parlions-nous au juste, à coups de néologismes et de périphrases plus lourdes pour saisir des nuances plus fines? De rien. Voilà le clou. Eh bien, c'est pareil aujourd'hui. Si je demande à quoi tu penses, tu t'accroches de solide pour courir le long d'une vis sans fin. À quelle rampe, présence épaisse, pilier, n'importe quoi empêche la vie de dériver? Certitude, ici, maintenant, ou sujet de conversation? Rien. D'ailleurs, il suffisait de poser la question, comme on lâche une feuille devant les pales en bout de ligne pour voir qu'elle s'envole au début de la ligne suivante. À l'instant où tu rebondis sur le trottoir après la dernière marche, tu n'es qu'un photogramme et le paysage avec toi, gelé par la touche pause du magnétoscope, mais qui ne veut pas s'arrêter, tremble comme une feuille, ou un rongeur piégé qui gigote pour rejoindre ses semblables. L'image aussi veut rentrer dans la danse des images secondes. Quel est cet élan qui frappe de vanité tous les dépôts, voitures garées, immeubles rescapés du bombardement de la nuit et résolution du réveil? À tout point de vue, qu'il soit extérieur, embusqué dans le paysage, traversé, aboli comme un sniper te tient en joue pour venger l'univers à quoi tu joues ce mauvais tour, ou intérieur, ton point de vue, privé de ses repères, c'est un mouvement de mort
escalade et dégringolade, une soif inextinguible, un appel répété au sacrifice, et j'en rajoute exprès, une surenchère dans la dévastation. Mais c'est aussi tout le contraire, cette allée simple que rien ne justifie. Pas un plaisir, car ça ne donne rien, et chaque instant te dépossède du spectacle emballé par le rétroviseur en rivant ton regard au tronçon de route qui fonce vers toi. Une jouissance pure de contenu. L'idée visible de la danse dans le miroir qui a mangé le mur derrière la rampe et vide la piste de ces cavaliers apprentis, trop inquiets de leurs pieds droits sur place, temps faible, et du gauche en arrière de côté, temps fort, pour s'admirer évoluant. Disparus, corps et biens, comme toi, les Parisiens d'une photo longtemps posée d'Atché, par excès de vitesse, ont-ils au moins connu l'orgasme dans un éternuement ? Le stroboscope les ressuscite en danseurs, en fugitifs, en fantômes, pris sur le fait, le temps de reconnaître en eux tes frères d'armes. Puis, il faudra glaner d'autres images combustibles, brûler les meubles, jusqu'à retrouver le dosage explosif de l'absence, de la joie et du mouvement. Raak ik aan een afgrond die ik niet begrijp. Ik leef, ik word verlicht. Ik sta te branden onder de zon, net als de zon. Ik ben zoals de zon. En het licht stroomt eruit. Mijn wisselende schaduwen zijn hard als diamant. Zijn stilstaande jaren, water, emmer en een gat om te vullen met zelfgemaakte limonade in een glad gestreken tuin. Terwijl God in het casino verdwijnt en een auto op het hoofd van elke Chinees begint te verwedden, bomen om te planten en een grot om ernaar te zitten kijken. Is het bon ton om een gedicht over de dood onder niet meer dan de last van zijn eigen letters te laten bezwijken? Neemt zijn liefde me mee naar zwembaden, zomer en met krijt op zwarte borden geschreven menus? Als de koffie op is, sta ik op om nieuwe te kopen, want hij alleen houdt het einde binnen handbereik. En het einde komt altijd. Kobieta obwieszcza pszczołom śmierć pana domu i zakłada czarną wstążkę na ulu. To niesamowite, co mogła zrobić jedna pęknięta rura. To niesamowite, co mogli zrobić jeden mężczyzna i jedna kobieta. Drzwi zamykają się za kelnerem, ale zamykają się za tobą, tak jak każde drzwi, które się zamykają. Opłakałam już przed pszczołami nasze rozstanie. Teraz spróbuję się cieszyć tym, co nastąpi przed nim. Aż do tego momentu, w którym przestaję wiedzieć, co mam zrobić z czasem, który mi pozostał. Więc kładę się spać, a ktoś stoi nade mną i mówi: węże tak śpią. Zwinięte w kłębek jak kotki albo jak małe dzieci. I patrzcie, bo to jest pozycja, w której biorą do nieba.
Urodziłam niesamowicie piękną córkę. Jej zęby, jej włosy są jak z pieśni nad pieśniami. Ladies and gentlemen, this is your captain. Welcome on board. This is my voice, myself. Cela se passe ici, entre la sensation aiguë et le sentiment latent. Die Worte schlafen nicht in den Wörterbüchern. Sie ziehen den Block, ziellos, spielen mit Munition. И вот я здесь. By a virgin man. Let the virgins ever sigh. Julio, ben ik die vrouw, haarlos over de schouder, achterover gevallen op bed. Always this dream, the immortal flick of wind, the dark sediment caking our mouths. 天气转暖，如水茂盛，木工部的李小梅开始惊蛰。Skiftende form, hastige svik. Cuidad, Lupita Ferrer, prepara consomés condumios de neceser. Born too soon, Monday's child was unready to be seen, is destined to be early forever. Badago garai batean asko maitatu eta orain urtebetetzegunean soilik deitzen diola jendea. Kinder schwappen Tee in Tassen an der Elternhand. Last night I cooked my socks in the microwave, by mistake. What to do when you're so absent-minded? Soms bootsen we vogeltrek na. Vluchten zo'n beetje voor het veel te gewone. Nu de avond. Die ene avond toen het licht zo dun. We gingen vroeg naar bed. Kortste nacht, langste dag. Piękno mojej córki, tak uważam, jest jedyną nadzieją tego świata. Poetry is all around us. We just need to reframe it, and suddenly it becomes our own. Et l'îlot plus nu des nuls, on y a les fouillards, sont tous les coches, sont sur le marche, ni le marche, ni sur le sur dans le giardino, derrière les morts, ci non tante Elisabeth. Et dans l'onu van Saul, mi so Voor mij zijn tuinieren en dichten eigenlijk ongeveer dezelfde dingen qua werkwijze. Want om een gedicht te maken en ook om een plant te laten groeien heb je eerst een goede bodem nodig, een goede voedingsbodem. Nou raak ik soms ook heel erg gefrustreerd over hoe klein die ruimte is van een gedicht. Dat schilderij waar je zo heel de tijd het gevoel hebt dat je een trap afgaat en op het einde merk je eigenlijk dat je terug boven staat. Er staan een aantal gedichten in die bundel die gewoon een ready-made zijn van een totaal bizarre Wikipedia-pagina. Dan hoop je dat het niet een eenjarige is die even bloeit en dan weer doodgaat. Maar dat het een vaste plant wordt. The spokesman did say it was not a robbery and that Lenin was most likely killed by a deranged person. It's 11:15 right now and we're going to be doing a full hour of the Beatles. Dat was ook heel erg natuurlijk het idee van Gat Civic. Wij zijn copywriters, we zijn journalisten. We staan niet boven het leven, maar we staan midden in het leven. Ik zag voor het eerst een dode en voor het laatst een vriend. Hij zou mijn vader zijn, maar werd het niet. That's why some DJs are considered better DJs than others. It's their choice of material and the way in which they put together that machine. De mus, een naamdicht, Apollinaire. Dat typografie 575. De melodie stijgt op en dadaïsme. Het gaat gesmeerd. Share my malade. Ben op dreef en ik drijf het in als een massage. Whistling and clicking his tongue. A small sack of boiled sweet potatoes slung back over his shoulder. All night he whistled with a mockingbird, and now on his old keyboard types a word or two. Because poetry, of course, tends to very often deals with the kind of fundamentals of life. Meer nog dan een huis om in te wonen, wil ik aan de borst van de wereld slapen. Ik wil haar hartslag horen. Ik wil haar onbevangen tegemoet blijven treden en mij door haar laten bewerken tot ik zelf het huis ben waarin zij wil vertoeven. Mijn paradijsje,
mijn paradijsje. U kunt poëzie niet eten. De regen gaat er dwars doorheen en ze brandt te kort om u werkelijk warm te houden. Poëzie heft de scheiding tussen Noord en Zuid niet op, niet die tussen West en Oost. Poëzie trekt geen grote sponsoren aan, beheerst geen relevante maatschappelijke discussies en nivelleert geen topsalarissen. Poëzie houdt geen enkele boot op zee, geen enkel vliegtuig in de lucht en geen enkele auto op de weg. Poëzie is lastig, moeilijk, eigenzinnig. Ze is taal die ons verleidt en overrompelt als we denken dat we er al zijn. Ons wakker schudt als we denken dat we moeten rusten en die ons overtuigt van ons ongelijk op het moment dat we het zeker weten. Het is de poëzie die ons op de mogelijke woorden wijst als ons iets werkelijks groots overkomt. Ze biedt een complexiteit die troost. Datgene wat niet door bemiddeling van iets anders kan worden begrepen, is uit zichzelf begrijpbaar, zei Spinoza ooit. Oftewel, poëzie gaat niet ergens over. Poëzie is iets. Poëzie, dames en heren, poëzie is geluk. Ladies and gentlemen, dear poets, Walt Whitman once said, to have great poets, there must be great audiences. You were a great audience. And because you were, our poets have become even greater than they were. In the past week, an incredible amount of things happened. Poetry was everywhere, not just on these stages, but also in galleries, in museums, at schools, on the streets, in parks and squares, in the halls of our fellow organizations in Antwerp and Amsterdam, and even in the living rooms and guest rooms of Rotterdam poets. Hundreds of programs packed with poetry brought to thousands of people. They brought something moving, something small, something great, and sometimes some things that changed their lives. Or, as it was put during a translation workshop, we let many people be the first to run on fresh snow. The theme of this evening is farewells. Tomorrow, dozens of planes, trains, taxis, metros and buses from Rotterdam and Amsterdam will depart with poets going to the Spanish Basque Country, to Russia, to Chile, to the United States, to Germany, to the Shetland Islands, to China, France, Belgium, the great land down under, and even Rotterdam-Zuid. Tonight we say farewell to you, to our audience, but this is only temporary, of course. We'll see you again next year, or even earlier through our programs during Dutch Poetry Week, at evenings around the VSB Poetry Prize, or as a visitor of our international website. We also say farewell to this beautiful theater. You already saw tonight the spectacular Schouwburg photos from festival photographer Pieter van der Meer, through which we are marking this transition. Wonderful recent developments in the cooperation between Rotterdam's theatres now make it possible that we can place our various programs in the best and most suitable venues for them, and this will mean a partial move out next year. The opening on the 8th of June 2016 will nonetheless take place in this terrific hall. How could it be otherwise, seeing the full house we had here on Tuesday night? For other programs, however, we will move to auditoriums of the Rood Theater and various locations on the Witte de Witstraat. And we look forward to this new style for the festival. And of course, we will keep you informed of our plans as that festival approaches. To mark this farewell with you in style, we'll soon bring you to the foyer after this show, where you will find a true poetry carnival, what we call a poem affair, where you can be tattooed with lines of verse, where you can have a consultation with our in-house poetry doctor, Ellen Dekwits, where you experience one-on-one the viewmaster poetry of Ryan van Winkel, where you can get your favorite poetry lines silk-screened, and much more. Now, I want to rephrase Walt Whitman to say that
To have great festivals, there must be great staffs. Behind the scenes of this festival, approximately 50 people worked incredibly hard for months to present you these 50+ programs. All these people have two things in common. One, a true love for this festival, and two, a WhatsApp group. With all the messages on that WhatsApp group, Kenneth Goldsmith could produce a bestseller. I give you some examples. From Elsmore's Kisses Our Brains to Fisherman's Friends for Köhler Now. From The Slam Winner is now being here to sing the apocalypse. From I've just translated González into Thai to Will You Send Warden Suite by Willem Breukers to Jan Hadfield. There are 2 poets missing in Antwerp. Anne Soldaat is allowed on the parking strip. Does anybody know where poet X, Y, T, U, V or W is? 2, I'm running a little late to our meeting today because it was hard to say goodbye to the kids this morning. They don't necessarily look forward to this, but with pleasure I ask all of the great people that made this great festival possible to join on this stage with all the great poets of this festival and to take a bow for you, the greatest audience. I look forward to seeing you again next year, and I invite all the staff, all the poets, everybody who worked on this great festival here on stage. Thank you. Jump back in the alley, add nanny goats, 80-wheelers, camels, Dominica camels, all other mammals plus equal boats. Seeing Piccadilly, Fanny Smith and Willie, being rather silly, and porridge oats. A bit of grin and bear it, a bit of come and share it. You're welcome, we can spare it. Yellow socks, too short to be haughty, too nutty to be naughty. Going on 40, no electric shocks. I love the parrot, a little drop of claret, anything that works. Elvis and Scotty, days when I ain't spotty, sitting on the potty.